Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем ӳсрӗҫ. Хак улшӑнни халӑх хушшинче час-часах пӑлхану ҫуратать. Республика Пуҫлӑхӗ кун пек чухне халӑха маларах пӗлтерсе хума тата ӑнлантарма ыйтать. Коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем пирки паян правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем ӳснӗ. Кӑтартусем пӗтӗмӗшле илсен нормативран иртмен. Калӑпӑр, вӗри шывшӑн вӑл 5 процента яхӑн пулмалла, ӳсӗм 3% ытларах. Анчах ҫӗнӗ сезонта ҫуртри ӑшша урӑх майпа шутлама пуҫлӗҫ. Малашне хутса ӑшӑтнӑ тапхӑрта ҫеҫ усӑ курнӑ энергишӗн тӳлемелле пулӗ. Счетчик ҫуккисемшӗн вара тӳлев хакла кайса ларӗ, икӗ хут ытла ӳсӗ. Паян нумай хваттерлӗ 853 ҫуртра счетчик ҫук. Унта 2000 ытла ҫын пурӑнать. Лару-тӑру 1990-мӗш ҫулччен хута янӑ пӗр-икӗ хутлӑ ҫуртсем тӗлӗшпе уйрӑмах йывӑр. Унта счетчик лартма ытла хакла кайса ларать – 100 000 тенкӗ таран. Ҫуртсен пысӑк пайӗ авариллӗ, ҫавӑнпа та правительство йышӑнӑвӗпе вӗсене субсиди уйӑрса парӗҫ. Ҫапла майпа тӳлеве чакарӗҫ. Ҫак тӗллевпе бюджетра 260 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ларура ҫавӑн пекех пӗрремӗш ҫур ҫулта бюджет мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Ултӑ уйӑхри тупӑш 21 миллиард тенкӗ, тӑкак 20 миллиард. Профицит 734 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта профицит 2 миллиарда яхӑн пулнӑ. Ку укҫа-тенкӗпе вӑхӑтра усӑ курайманнине пӗлтерет. Кӑҫал вара тупӑш килсе пынӑ май 98 процентне ӗҫе хывса пынӑ. Ларура налук тупӑшне уйрӑммӑн пӑхса тухрӗҫ. Вӑл 9 миллиард та 400 миллион тенкӗпе танлашнӑ, 5% ӳснӗ. Муркаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Вӑрмар, Улатӑр районӗпе хуласенче лару-тӑру ку енӗпе ҫӑмӑлах мар. Акцизсен тӗлӗшпе тупӑш чакнӑ. Нефть продукчӗсем сутса 188 миллион тенкӗ пуҫтарса илеймен. Ку пысӑк пахалӑхлӑ продукцин налук ставки чакнипе ҫыхӑннӑ. Эрех-сӑра вара кӑҫал пӗлтӗрхинчен сахалрах туса кӑларнӑ. Михаил Игнатьев вӑхӑтра налук тӳлеменнисен тӗлӗшпе министерствӑсемпе налук органӗсем пӗрле ӗҫлемеллине каларӗ. Тепӗр чухне вӗсене правительство ларӑвӗсене чӗнсе мӗншӗн йӗркене пӑхӑнманнине ӑнлантарса пама ыйтмалла.